Salam alaikum, et نكملوا la série d'exercices في le cours des grandeurs physiques liées aux quantités de matière. Alors que خدمنا les exercices كاملين بقى l'exercice 9. Alors un flacon de déboucheur pour évier porte les indications suivantes. Alors حنايا اي produit commercial كنشريوه ضروري ما كيعطيونا des informations عليه، يعني نوع الخطر اللي كيشكلو، شنو مناش كيسكون، لا دونسيتي ديالو اكسيتيرا. Alors هنا في هذا لو كا d'un déboucheur قالوا لنا بان c'est un produit corrosif contient de l'hydroxyde de sodium solution à 20%. وشرحوا لنا شنو كنقصدوا، يعني شنو كيقصدوا بهذا لو pourcentage. اما في البرودوي كوميرسيال راه ما كيكونوش شارحين لنا هذا لو pourcentage. Alors le pourcentage indiqué représente le pourcentage massique d'hydroxyde de sodium NaOH contenu dans le produit. Alors بصفه عامه فاش كيعطيونا هذا لو pourcentage d'un soluté يعني ديال واحد المذاب X، راه سي لا ماس ديال هاد لو سوليتي ديفيزي بار لا ماس ديال لا سوليوشن كامله. وفي هاد الحاله عندنا هاد لو سوليتي هو NaOH. alors le pourcentage de NaOH، alors NaOH c'est la masse de NaOH divisé par la masse de la solution. On la masse du produit ou la masse de déboucheur D. Alors on a la densité du produit. Alors calculer la masse d'hydroxyde de sodium contenue dans 500 ml du produit. Alors il a بغينا نحسبوا la masse d'hydroxyde de sodium. alors بغينا نحسبوا هاد la masse هادي، خاصنا اولا نكونوا عارفين la masse du produit. alors هنايا la masse de NaOH c'est le pourcentage de NaOH fois la masse du produit. alors اول حاجه خصنا نحسبوا بعدا هاد la masse du produit. alors باش نحسبوا la masse du produit عطاونا la densité ديالو. alors حنا كنعرفوا بان la densité alors هاد la densité راه du produit. alors la densité c'est la masse volumique du produit divisé par la masse volumique de l'eau. alors la masse volumique du produit c'est la masse du produit divisé par le volume du produit نضربو في la masse volumique de l'eau. alors حنا كنقلبوا على هاد la masse du produit. alors la masse du produit est égale à la densité du produit fois le volume du produit هي هادي 500 ml fois la masse volumique de l'eau. alors دابا الا بغينا هاد la masse de NaOH غادي نعوضو. alors c'est le pourcentage de NaOH fois la masse du produit. alors la masse du produit غادي نعوضوها la densité du produit fois le volume du produit fois la masse volumique de l'eau. وعندي les valeurs ديال هاد les grandeurs كاملين. alors pour le pourcentage c'est 20%. alors c'est 20 divisé par 100 fois la densité. alors la densité c'est 1,2 fois le volume de produit c'est 500 ml. ما غاديش نحولها للتر لان عندي هنايا في لي دوني راه عطاوكم la masse volumique de l'eau c'est 1 gramme par millilitre. alors هنا عندي 1 gramme par millilitre غادي نختزل بالمليلتر، وبالتالي كنحسبوا la masse de NaOH غادي نلقاو 120 غرام de NaOH. يعني هاد لو برودوي اللي لو فوليوم ديالو 500 مليلتر راه كاينه فيه 120 غرام de NaOH. واللي تقدروا ديروا طريقه اخرى ان تحسبوا la masse du produit من هنا. alors la masse du produit غادي تلقاوها سي 600 غرام. alors هاد لو pourcentage شنو كيعني 20%، يعني 100 غرام du produit راه غادي نلقاو فيها 20 غرام de NaOH. ونقلبوا يعني الا بغينا الا كانت عندي 600 غرام du produit شحال كاين ديال NaOH. غادي نديرو الطريقه الثلاثيه وغادي نديرو 600 fois 20 divisé par 100 غادي نلقاو même valeur. 2. On déduire la concentration C0 en soluté d'hydroxyde de sodium de la solution commerciale. alors الا بغينا نحسبوا la concentration molaire ديال هاد لو soluté c'est la quantité de matière de NaOH divisé par le volume de la solution. alors la quantité de matière
c'est la masse de NaOH divisé par la masse molaire de NaOH fois le volume de la solution. باش نلقاو la concentration. Alors كنعوض بالنسبة la concentration, c'est la masse. Alors la masse de NaOH هي 120 grammes divisé par la masse molaire de NaOH. Alors la masse molaire de NaOH, la masse molaire de Na c'est 23. Alors عندكم في les données راه نسيت ما عطيتها لكمش. Alors les exercices فاش كيكونوا عاطينهم لكم ديروهم في يعني في الدار راه ماشي ضروري يعطيوكم لا ماس مولير لان تقدروا تبحثوا عليها وتلقاوها في لو طابلو بيريوديك راه كتلقاو هاد لا ماس مولير. اما في لي كونترول بطبيعه الحال راه غادي يعطيوكم لي ماس مولير. Alors la masse molaire de Na c'est 23, la masse molaire d'oxygène c'est 16 et la masse molaire d'hydrogène c'est 1 gramme par mol fois le volume de la solution. Alors le volume c'est 500 millilitres mais هنايا خصنا نحولوا للتر. Alors c'est 0,5 litres باش تكون عندي هاد la concentration molaire بالمول par litre. Alors غادي تحسبوا غادي تلقاو هاد la concentration c'est 6 mol par litre. 3. On désire préparer un volume V1 de solution S1 de déboucheur 20 fois moins concentré que la solution commerciale. Alors هنايا غادي تمشيو للدرس ديال la concentration ديال tronc commun وتعاودوا تراجعوه مزيان وتمشيو la partie de la dilution. Alors هنايا عندي واحد la solution كنسميو solution mère بغينا نوجدوا واحد la solution كنسميو solution phi. Alors هاد la solution الاول اللي كان عندي عنده واحد la concentration C0 وعنده واحد le volume. Alors هاد la solution سميناه S0. بغينا نوجدوا بارتي ديال هاد la solution واحد la solution اخر اللي la concentration ديالو هي C1 وعطاونا واحد المعلومه بان هاد la solution S1 راه 20 fois moins concentré que la solution الاول. يعني هاد la solution الاول غادي يكون 20 fois plus concentré que هاد la solution S1 وبالتالي يعني هاد C0 إلا قسمنا يعني قسمنا لا كونسونطراسيون ديال هاد لا سوليوشن مير على هاد لا كونسونطراسيون ديال هاد لا سوليوشن اللي وجدنا يعني لا سوليوشن في C0 راه غادي نلقاو ايتيغال 20. الوغ هنا غادي نحسبوا هاد C1. الوغ C1 ايتيغال سي C0 divisé par 20. Alors C0 هي اللي حسبنا في question 2 c'est 6 mol par litre ou divisé par 20. Alors غادي نلقاو c'est 0,3 mol par litre. يعني هاد la solution هذا اللي وجدناه راه غادي يكون la concentration ديالو c'est 0,3 mol par litre. يعني راه 20 fois moins concentré que la solution S0. B. Quelle est la quantité de matière d'hydroxyde de sodium contenue dans 250 ml de solution S1. يعني هاد la solution هذا اللي وجدنا إلا كان لو فوليوم ديالو 250 ملل وحنا حسبنا لا كونسونطراسيون ديالو شحال لا كونتيتي د ماتيير دو NaOH اللي غادي تكون في هاد لا سوليوشن. الوغ حنا كنعرفوا لا كونسونطراسيون سي لا كونتيتي د ماتيير دو NaOH. الوغ لا كونتيتي د ماتيير دو NaOH divisé par le volume de la solution. Alors on a ندير V1 هاد le volume de 250 millilitres. Alors là on a la quantité de matière de NaOH. Alors c'est C1 fois V1. Alors C1 c'est 0,3 mol par litre. Alors هنايا c'est mol par litre et le volume c'est 250 millilitres. سني نحولها للتر c'est 0,25 litres. Alors غنحسبوا غنلقاو 0,075 mol. يعني la quantité de matière de NaOH اللي كاينه في هاد la solution S1 هي هادي. Alors 4. Quel volume de solution commerciale a-t-il fallu prélever pour avoir cette quantité de matière d'hydroxyde de sodium? Alors هنايا فاش كنديروا هاد l'opération فاش كنبغيو نلقاو واحد la solution moins concentrée alors كناخذوا غير واحد لو فوليوم يعني ما كناخذوش هاد لو فوليوم كامل يعني هاد 500 مليلتر لا كناخذوا غير واحد لو فوليوم صغير اللي كنخفوه وكنلقاو هاد لا سوليوشن هادي. الوغ قالوا لنا شحال لو فوليوم اللي خاصنا ناخذو من هاد لا سوليوشن كوميرسيال باش نلقاو هاد لا كونتيتي د ماتيير.
alors كنعرفوا حنا بان لا كونتيتي دو ماتيير ما كتبدلش يعني لا كونتيتي دو ماتيير هي لا كونسونطراسيون S0 ديال هاد لا سوليوشن كوميرسيال في لو فوليوم اللي غادي ناخذو منه واللي كتساوي لا كونسونطراسيون اللي لقينا يعني ديال هاد لا سوليوشن اللي وجدنا انطلاقا من هاد لا سوليوشن مير هذا alors c'est C1 fois le volume V1 alors هاد la quantité de matière قلنا c'est la concentration C1 fois V1 هي هذه اللي حسبنا وبالتالي لا بغينا le volume اللي غادي ناخدو من هاد la solution هذه c'est la quantité de matière de NaOH divisé par la concentration يعني la concentration initiale alors la quantité de matière هي هذه قلنا ما كتبدلش c'est 0,075 mol divisé par la concentration الاولى اللي لقينا يعني la concentration ديال هاد la solution commerciale اللي لقينا فيها 6 mol par litre alors غادي نحسبوا غادي نلقاو c'est 0,0125 litre نحولوها لمليلتر غنلقاو c'est 1,25 مليلتر يعني هاد لا سوليوشن كوميرسيال كناخدو منه غير هاد لو فوليوم دو 1,25 هاد لو فوليوم هو اللي كندير عليه لا ديلوسيون يعني كنخفو باش نلقى واحد لا سوليوشن موان كونسونطري الوغ هاد لا سوليوشن هذا اللي لقيت راه لا كونتيتي دو ماتيير دو NaOH فيه هي 0,075 مول الوغ اللي ما فهمش هاد لا كيسيون يرجع لا سيري ديكزارسيس اللي درنا في ترون كومان ديال لا كونسونطراسيون مولار راه خدمنا فيها بليزيور زيكزارسيس بحال هذا